Oh. Yamandi into lapha sana. Uphelile nje. Wesi flyers, phelile. Flyers, fly or whatever we call it. Uphelile chona zam. Molweni izithandwa zami ezihle ezithandwa ndim. Molweni bomalanga. Thank you Ndumtolo. Yendu, utheni wangumtolo? Wangumtolo, I think ungumalume wamama Mamtolo. Ndiyabathanda ke mna ke izihlobo zami. I'm that girl othanda izihlobo zakhe. Okay, whatever ke guys enirhala uyithetha guys. Don't laugh at my hairline and all of that. Apparently straight back isinyisile hairline yam, but ayithi loo nto nindezele nithi last born kwa nibe nithetha izinto ezininzi ngam. Loo nto ayithi ndithethana into ezininzi ngam because ndiphelelwe zi-hairline neentontoni. Niya understanda, ningabe nisitsho. And into endingazuyenza mna kube ndisithi ikepi ndingafuni just because ndimkelwe yi-hairline. I'm not scared to show my hairline. You understand? Umbasa uthi mandiqabe ivix. Mbasa, I will do that sandwa sam. Imkile si-straight back ebesigugile ndingafuna usikhulula ebendisijijisa kodwa kathi staff sam hayi mphathi khulu intloko yasihlaza. You understand? Kwakhona ndiqonda uba hayi mandiyikhulule bethunana nto ndixelwa ngabantwana uba mandikhulule intloko. Hello molo ntombi emhlophe. Hello, sithena pakha ndiye ngesibungu eza kwamtolo lezo nwele. Ewe ne, hayi ewe ndinazo zona inwele, but I think benditsalekile, I don't know, but yeah. Enkosi sithandwa sami, kuthiwa ndimhle ndinjalo guys. Kuthiwa ndimhle ndithi guys, thebhani the screen kalo zithandwa zami ezihle. Thebhani screen kalo bantu bam endibathandayo. Bantu bam aba-relevant. Thebhani screen. Niyaqonda? Niyancenga ndinilwisi. Andinifosteli ndiyancenga thebhani screen. So yeah guys, it's a busy weekend. Akho ndawo ndiya kuyo guys. Akho ndawo ndiya kuyo. Kanti yonke into enkulu nesiphongo sinzima umhle uyezwa. Uyangithusa as my follower if you don't know uba ndinesiphongo. Mna ndenza i-straight back ne-straight up purposely because I like who I am. I like this. You understand? If bekuthiwa ngabantwana abanengxaki neziphongo, ngabe mhlawumhlala ndithe i-weave okanye installation. I do have i-weaves more than 5, more than 6, I don't know, but I prefer straight up ne-straight back ezona engandibe so. Just because I like this. There's a thing that is special about my Spongolicious. I like this. You understand? I like me being like this. You understand? So uyangithusa uba awuyazi uba ndinespongo. Uyangithusa cause and is hiding a weaves and install okoko installer occasionally because weave him yan irritate once bekule ndawo weave sendi. You understand? And ndiyenze nje for that special occasion, which means ndi waste imali yam ndiphinde ndiyikhulule. I'm not that person who will hide myself in weaves and all of that. I love myself this way. Yeah, hence ndithanda ukwenza straight back, straight up, ama-robos. If ever you really know me, you know that ndiyathanda ukwenza straight back nama-robos ne-straight up. It's because I'm not hiding my face. Ndiveze ntoni? Ndiyachaza xa ndinyinyisa. Kaloku ndinyizela abantu abagezayo, andibanyizele bangenzanga nto. Uthanda amehlo wam xa ngaqhanyaza sandiwathi. Xa ngaqhanyaza sandiwathi. Utsho ke. Tap the screen ngalo chomi lam.
niqhubisa imoto. Eyiphi, this one or any of my car? Umhle mama ngizwe abantu bekhala ngekheke elikhulu. Papa, yeke yekheke iza uzongcuma ubuhle qha. Come to me and say, Phumi, you're very cute, you're beautiful and whatsoever. Suncome enye nenye, yeke enye nenye. Hello. Ndiyakuthanda nami ke sana Oscar. Uthandwa ndim ula enhlizweni. Tap the screen galo guys, tap the screen. Guys, khani ngixeleni belunjani usuku lwenu bethunana? Belinjani usuku lwenu? Thethani inyani bethunana, abantu banxilile. Abantu they going up and down, abantu they driving into abarhala udriver because bazinxilele. Yebo. So, hayi andifuna basendleleni guys. Niye ke gypsy le. Oh, but gypsy yami yandifanele guys. Uthumbasa maniqabe Vixie madoda. Singase 2K wama like uthini sengisende 2K wama likes alone. Hayi bayandidika sana abafuni sana. Abafuni ndiyaphila unjani? Enkosi awusemhla my type. Sawubona we mama. Awufrati yini inkinga sikhona. Sithandwa sami. Mna ndifrati because I don't want to go sit down. I just take off my ntontoni ngoku. Ndigqiba ukukhula inwele zami ndalinda umuntu obenhleli naye ahamba phangele. Then ndakhulula inwele zami. You understand? I'll do my hair when I get time, but from andikho kwehari. And ndonqonhla phansi ndiyabona naye ne-hairline. Ana ne-hairline ungathi andithandwa. Ana hairline ungathi ndibhanqa ngamadoda. No hairline. Guys, ndibhanqa ngamadoda. No hairline. Ayikho hairline, azikho hairline. Ngathi ambhanqa ring with the madoda ring. Thanks for the invite. What invite, my darling? What invite? I didn't invite nobody. Remember, if you follow me automatically when you go live, they send you invite, not me. It's a TikTok. Don't unfollow me, my love, because I didn't invite you. I'm sorry for you to feel that way because I didn't invite you. I'm so sorry, sweetie. I'm so sorry. I didn't invite you, loving. We had born out on figure that light to live one. It's been 10 minutes. I didn't invite nobody. So I think we had born a coon. Hey, Bo, Bexens are going to Delta Sana Sam Bexens are going to end this is pretty pin to Clan. Yes, as Sam Guazul. But yeah, I'm going to Funio Guazul. Guys, I'm at the Mazulu. Nice. Where mama, I like even that thing, but where mama, it's a cute thing for me. And tell them where mama in that's very cute. But you can't go kunina. You're like Elisa Nina. Umfazi emva kumfazi andifunda wenani. So andifuna yakwaZulu uzondelekelisa last born ulivula nini kanti iqembu isibumbu pa hayi ba isibumbu party uzondtrendisa wena. Yeah guys, kodwa ningamagwala guys. Some of people that were interested in my friends, ndabaxaba ndia host ichomi zam, ne? Some people did DM bafuna location deza. Nasi ichomi zam niyazoyika ni business buzana nam. Zitli ichomi zam zi-installile, zi-cute, zinxibe kahle, zine outfit ezintsha and all of that. Nakona nobhuza mna onizishumana. Nitheni ninje? Koweze. Oh, you mean like Mandiza Stellenbosch? No, it's far now. Ufuna eye to eye uba ulapha eKapa uzanibona eye to eye. Anyway, nihlala nindibona apha eKapa eye to eye. Guys, tap the screen kaloku. Oh, okay. And ke ngokwazi lungike sana i-last bonds zonke. Azikwazi udibana because sineza ngqondo la qwingi, sinala qwingi mos. Yebo. So bese asinocengana kungakubi sana. Ngakubi. Sisiwe sibumba ke. Hey Pindo, can you tap any screen? Hey Pindo. Oh, ndidikile man, ndidikile tap any screen. Yo guys. Hi ningamagwala. Thank you Senzo. Ningamagwala guys Nina diphuma nani? Tisana girls. Never. Zinhle girls.
zi-installile girls, zi-cute girls, zinxibe impahla ezintsha girls. Enkosi sana sami, nonelele Nkosi. Nina niske nithi ubhuza mina, noyika amantombazane waphathela wona, nina ninjani kanti nina? Ninjani? Enyoku mna I didn't even do effort yoba ndiyo installer ndiyothini benesa straight back sami benisibona sigugileyo. Nina ngoku abantwana babantu ba-installile bathenga outfit bathini because bacinga abafana bazofumana abafana bam iitshomi zami zakwa TikTok. Hayi iitshomi zami zakwa TikTok nazi ziyobhuza mna zishiya abantu abahle aba-installileyo abane outfit ezinje. Ninjani nidalwe niphuma kumakhaya njani? Niphuma kumakhaya njani? Hayi basa zakhamba kodwa. Yembasa mna ngembasa ne andisozile queen mna umntu uba ndimhlabelele imhle yes I can dress well and all of that but ke ngoku mna andenzola pressure ngomnye umuntu uyabona let's say imbasa siphuma soyi-2 ne then uyothenga i-outfit yothini yokwenza intloko loo nto mna indenzela i-pressure. If I have to go like this mna I will go like this. You understand? Omnye umuntu mna kandenzela i-pressure uba unxibe njani utheni you understand? So ndivele ndihambe ndinje I don't have problems. Uyabo andinangxaki naloo nto mna because I believe good whatever I'm doing it for myself not for anybody else. Understand? Nabo mbasa boncwasa mna ubusibonile mbasa sa straight back sam ungathi bi hairline benje besibed uyayiva lento benza ucacisela yona yesana boo abafana baka TikTok emva kwami andimbike lo xesha boo beshiz lay queen ninjani nina na ninjani ngxaki bona basinguwe ngicamba nditheni mna ingako sithanda wena nje yo hayi futhi sinindanisini and I promise girls because those girls are single. We understand? I promise girls, no matter guys and my friends from TikTok. Akhona bafana kwa TikTok, they don't have girlfriends abanye and all of that. Nyana abanye bendlala mosathi mana inbox and then I just give no numbers, no don't just location and all of that. And abantu bathembeka beza party boom. Nah, babantu beshi girls. Besiza pha kunonkwenkwe. Nathi ke ngoku ke ngoku. Hayi siviwa okay singaba zithoma nangxaki hayi shem that I surrender ndathi mna guys I surrender bahle abantwana babantu bagezile guys bahle abantwana babantu bagezile guys ba cute ba installile si outfit yaphithizela zi banamalanyalanye iPhone intoni hayi abantu bami baka TikTok last born la ndibethunani ndiniphathana amantombazana because aninamantombazana ni business last born izisana guys ndithi intoni ngaka nyara mna ndiyanxiba qha nina niyathanda ukuthi ewe ndiyazithanda ze-Adidas but that does not mean bandi mna guys andifavor because noba kuwine ntoni it's okay kum noba kutyiwe bani it's fine. Hi master ndiyaphila KD njani wena tap the screen kaloku zithandwa zami ezintle thepani screen tap the screen yo tap the screen it's happening host soon guys who wanna be there and again want finish shumana this time guys who wanna be there guys who wanna be there and finish shumana and funa umuntu obesithi last born ndifuna umuntu oqonda lamachela sabepha emahle installile emahle egezile you understand then ndifuna umuntu onjalo ufana nenye ichomi yami ifuna noba seyixwebile sana sihitya ngayo hayi sana mbasa serious mna I don't care numbers angixela I don't care uxelele I don't ngondiba nje mna kude kwathi staff samba sasathi hayi mphatha ukwazi uba nje kaloku uyasihlaza uyabo kwathi awukwazi tu uba kwakhona nqama yuha sana makule straight back because uqama mbasa besivukuvuku ndisikhule 30 minutes wakho yibona minhlo wekhululwa ingeke 30 minutes igqitywe bethunana ndizinhloni mna hayi ndise Cape Town lo baba yes ana thepani screen ngalo guys thepani screen zawufaka abantu ke sana zawuphuma pha 7:30 but ke ngoba nifikile ku 10k ndiyalifaka uba nifike it's fine zawuphuma noba nifikanga ke sana niba ninzi niya request andizunifaka because andifuna uthepha screen yebo ndiyeke ndishoqa izinto zami nezibandayo ndedwa
yabo hayi sana lam uthini unyari iPhilantombi inomntu odubulayo he hayi ke sana sizodibana ngomso nalo ntombi leyo sizodibana ngomso nyari and worried ke sana ba umazela worried ba umazela and ke into endithusayo kuthena uzakwazi nyani nawe nyari uyastoka hayi andikho kude cooks andikho kude uyasistoka nyara sani abastoka abantu thebani iscreen ngalo chomi zam ndizonifaka kwipanel thebani iscreen ndizonifaka kwipanel hey ndimxebeka wathi che apha kwipanel awuno wazixaba kafuna usijoyina yabo waphinde waphuma samxelela ke nyara uba ubulisile ke sami samxelela ndiyakuthanda nami samxelela uba hayi ubulisile thebani iscreen ngalo chomi zam ndizanifaka ndaxela uba hayi unyari uthe hello lady bam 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 hello lady yo guys I don't want to cook I don't want to do anything yaba ngonto ezawuyenza ndifuza uhlamba qha uhlamba kwam ndinyomfa ifowuni yam edurayo nyomfa ifowuni ndiphendula ama-comments endikwazi uwaphendula because wow ama-comments ayabaxeka ba-comments ufumaniseka uba 800 and something vele uqonda hayi ke ngoku andizuyazi uthi ndithela ugostikazi yeyi zamxelela and ngoku nayo ungenile phaa unoba budangerous bala yakhe unoba budangerous bala angandiboni thixo wam ngangeca hayi angandiboni angathi he ntombazana uyandihlaza iitshomi zakho ziyawa nxiba amathayithi awa eswatha ewe and ke ngoku uzawaxeba onke mabanxiba oo-tights lamini and mna zawunxiba ijini opposite bona banxiba oo-tights mna ndinxiba ijini ithi sayipheqa yonke le nto siyithi sayipheqa siyifanise nomvesandla abanye bazoba nje omnye abe nje uyayibona ho uyayibo so ngobana ke ngoku abafuna ukuza ke ngoku endaweni nami netshomi zami bazabe benxiba oo-tight bebahle abantwana be-installile begezile phakamisa ndim ndoda uzobe nga-installanga ke sana I don't have that time phakamisani isandla ke athi umntu hayi ndim ndifuna ubona iitshomi zakho lasibona ndifuna ukhetha umfazi iitshomi zami ke sana zizi-hard workers zifana nam andinazo iitshomi ezibhanxekileyo you understand so sanoba ne-stress apho awuzuqala kwa uzoqhubeka kwinto ekhoyo uyoqhubeka kwinto ekho thebhani iscreen kaloku thebhani iscreen sandifaka shota 2K because ndiyaphuma nge-7:30 I need to do izinto ezinintsi neqona funeka ndiphinde ndiyocofa ifowuni yam edurayo kaloku ngqengqa ebhedini yam uyayibona ndicofa ifowuni yam edurayo ndinxiba ilokhwe uyabo ukasambela sakunika ilocation baba ndi-serious andidlali nabanye benjilo last time ecuma ndaxoko saye sadibana nyhani nabo bantu abo zakunika ilocation sizobe zingentli girls zigezile yeva sizobe zingentli girls sizobe ifako akiyo installation ngamabhengi zinto nenyenene yo andizilibele nto but bazobe bebahle abantwana begezile bandase you understand so ndini-invite ke ngenhliziyo emhlophe ekhululekileyo niyayiva and kuba mnyama ke sana phaa nge-7:30 yaphuma uthixo makandiphe wena oyini music production 22 yazi mhlawumbi mna nawe sidalelwene you never know but yoku ungayimela into yobana elekuhamba mane ukrwecwa kuthiwa yilo usisi waso because ndiyageza pha ekapa umntu ayekuthi hi last born that's it iphele lapha kuthiwa no usisi waso hi how are you guys uzayimela loo nto I don't think uzayimela and uzayimela into yobana mna ndiyathanda uhleka like sometimes uyibone into uba i-serious ayidingi umntu bahleke mna sana ube over the moon ndihleka ndisenza zonke izinto ezenziwayo so if uyafuna ulantuka uba uzoyimela loo nto leyo if uzoyimela loo nto leyo akho ngxaki yabo andifune kuphikisa if uzoyimela loo nto that's fine then sidalelwe mna ndiyasokolisa andifuna uqhatha ndiyasokolisa oh okay Shem you guys nishota nje ngo-7 ntontoni nindinifaka abafuna ufaka thebhani ke ndizanifaka basekhona abantu apha abasafuna ungena apha
but benirhalela ukhe ndifake umbasa mbasa uyadika wena, you've never okay request and all of that. Hello mabazo. Inamba yam uzayifumana, don't worry. Nishota ngo5 ndizanifaka, xa zithi 10 ndiyanifaka. Xa zithi 10 ndiyanifaka. You guys can ask me whatever you want to ask me. Niziveze, no filter, no cheating, just like me. No filter, nothing. Niziveze guys. Ngala niziveze ndifuna unibona, just shut a phone ngoku ningene. Shut a phone. Niziveze, no filter, no nothing. You understand? Ndathi ndithepha into. Uthini? Andikuva ke sani. Hello. Hayi bombasa. Ushaya intoni? Hayi bo Thomi. Hayi ke sanya ibaxa. Ayiwaxa. Injani lona liyaphila kodwa intoni ngoku? Oh mandinifake, that is 10. Nakaloku ndiyalantuka. Ndiyawafezekisa kuthiwa zintoni. Khame ndini accept bethunani. Khame ndini accept. Ndiyazifezekisa intontoni. Hello Lasphon nami ndiya. Cela ukubo intoni. Oh kamba. Molo intoni. Ndiyani accept ke ngoshem. Senza uphuma ne-15 minutes because yeah ngixakekile. Molweni Steve. Molo Lasphon njani? Right njani? Ngiyaphila na vyo wapolo news ngonintona nga. Hayi nguwe urequestile. Oh can request. Urequestile. Yini wangobe nitap stream ke? Malugqidise. Ndirathi namzimvu. Ngicela uyiveze before uphume. Ndiveze ntoni? Yintoni le nifuna ndiveze bethunana? Bethunana athethani nami. Yintoni le akanifuna ndiveze? Yintoni ndini owayona? Yintoni le ndini owayona? Cause akhona ndini owayona egqibeleni. Yintoni efuna ndiveze? Ayibo alwande. Niyantrendisa benancedeni. Hello Madev, niyantrendisa guys. Niyantrendisa. Hayi, niyantrendisa shem. Yona leyo ntoni? Yona leyo ntoni? Sezinto zibalahlisa ngamacheri wabo abantu. Abanye manselela i-screenshot yabethunana, but why people take TikTok serious? Ne-15 minutes ndiyaphuma. Why people take TikTok serious? I don't understand. Because abanye abantu shem bayanibonisa i-screenshot, girlfriends zaba hamba buka uLasphon. No guys, how can you lose your man because of uLasphon? And uLasphon is just as a person maybe your man will never see. And your man is not even attracted to uLasphon. Yabona badomi kanjani abantu besifazane? Because egqibela namadoda wabo they just are liking and all of that. We're playing here. Umuntu adalahle oyakhe lahle uLasphon like abantu abekho right guys. Abekho right. The trend is wanini kaloku. Hayi shema abekho right abantu mna I don't understand because apha siyadlala. This is a social ntontoni, understand? Apha siyahleka and all of that. And abanye abantu mhlambe banengxaki ezininzi at home and then xa bangena ku TikTok. Abanye bangena ku TikTok and even nakakuthethwa mna indlebe zithwembe niphelile intsini. Uyabona ngizama ukunderstandisa yona. Noba kuthiwa ngisemsebenzini mina andingeni kwa ungena kwa ku TikTok because I know ba uyifukhela ke la ku TikTok akhona ngizoyi-achieve today. Yabona ngizama uyitsho ndiye ndikhetha uba ndizithande ndihlale ndingalantuki ndingangeni ku TikTok because TikTok iyahlekisa and ke ngoku uzawuhleka okokoko. Mna I would never ndiqumbele anybody. Ndithi hayi hamba ubuka ubanibani, hamba ubuka ubanibani, hamba ubuka like izintoni ezo. I would never say that mna ngento ezingekho real because into zo TikTok it's just ba siyazidlalela guys and akho ndibitheni yabo siyazidlalela. So iyandibhida abantu bade bacaba bangalahla abantu babo sana ngenxa yento ka TikTok. Bye miss. Wena kasambela sizodlala thina apha sana.
Sewuncede uthethe kanye la Sipho ngoba nanku eca kwami ethwele serious guys we can't wena Steve serious because guys mina you'll never see me some of you understand and even if you guys see me ne kuyahlekwa qhaqhe usisi waso kuphelwe insini nothing more understand. So I don't understand why people do this. You understand? Because kudala abantu benibonisa screenshot ama girlfriend wabo bayabalahla okanye bathi athi umuntu ayahamba uthetha no last born andingo last born no such things guys for the why. Hello. Hi last born. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Hayi. Mina ngiphilile. Mina ngithanda i-content yakho. Itheni content yami? But ngifuna ku-understand ukuthi isukele kuphi yonke lento. I don't know because I've never shown any those comments because ikhona lengize ngakuphendula kuyo ngathi this is funny. Athi lo muntu kuno athi wathini kune competition eGerman uyibuka ikhumbula leyo. I don't know where does that come from. You understand? I don't know. I was asked about this like Metro FM, but last born, how did people come with such comments? I don't know. I don't know because I've never showed no parent it. How can I show people my pride, guy? Hayi ke son. Hayi mina yangiciba ngiciba ilama comment nje ngivele ngiphele. Andy, uyawazi ama comments ndiwahleka and sometimes namhlanje let's say benike yalangela ku TikTok for 2 days. Xa ngena ama comment 1000 something hayibo. When must I start now? You understand? And for me, like I do like create time for my comments and stuff because if ndangena emsebenzini mina ndavula TikTok soze be productive that day. Soze until I go home, until I pack my things and go. Andizukwenza kwanto sobe ndifocus apha. Hence event qonba okay mangahoyi kungena intonto zingena intonto but all I'm saying guys abantu abakwazi ube bequmbela abantu babo ngento engekho. You understand? Because even if nalapha eKapa ne I meet people a lot. Yes, Over to kunasibona abanye ke usisi waso bagese behleka and stuff. Iphelele lapho bye. You understand? So I don't understand why people befuna uqumbela amadoda wabo ngento engekhoyo. To me it does not make sense. Yeah, no, amadoda concentrate class born kakhulu. That is the problem. No, but njengoba usho kuyadlalwa, I understand. Because nami uma ngicala ukubona lapha ngiyabheka kanini lento labantu laba commenta ngayo la ngibona nix mina ngibona umuntu usithulele nje mina uyahleka la kahleka khona. Hi serious guys and ke ngoku ndihlekiswa naxa ngizobuza hayi niyanihlekisa niniyangitrendisa but lama comment wona mina ngiyo la ngikhipha busy shem kakhulu yo. Angihlekisa labanye bafuna kuba ama bodyguard khona lapho. Kuthiwa i-bodyguard yesiburo woyivephi londo. No, ba creative. Very creative son. Kubekho umuntu ozofuna uqumbela umuntu wakhe ngento engekho guys hayibo guys. This is TikTok. Hayibo come on. Uthini lo uthi pirates idliwe guys mina I don't favor anything. I just bought this because Adidas I like it, that's all. And fave uyayifeva. Tabulani? Yebo unjani sis? Ngiyaphila njani? Hayi ngiright mfethu. Yazi ngazi ngajabula ukukhuluma nawe namhlanje. Ne? Yeah. So ngempela bengifuna ukuthola nje kahle kahle ukuthi ngempela kuyiqiniso kangakanani ukuthi wena ngempela hayi la eSouth Africa unumber 1 ngempela uphethe into yomhlaba ngempela. Jabulani come on. Hayi baba phambene you've never seen me showing anything more so. Ngizokuthiwa ngempela sisingempela igolide lila kuwena ngempela.
Bayaphambana, don't mind them. Baphambana ngempela. Yeah, don't mind them. Hello mama. Yazi ukuthini? Ibe ngisho lo munyakaza nje ukuthi ukunyakaza kancane nje awe nje kuvele kuchazeke nje amadoda nje angazi nje. Wenza ngani wena ngempela? Kaloku ndi straight fanele xa ndinyakaza kuchaza kamadoda nje. Hello mama. Hello. Bafethu nganibikele elingaphe kwami niyaphila yini bafethu? Yasilimaza. Asiphilile bhuti unjani? Phephisani bafethu phephisani ngiyaphila mina. Mama uyaphila? Ngiyaphila unjani? Into engijabule ngendlela engijabule ngakhona nje kahle. Why? Iyamangaza. Cha kwazi wayitozo mfethu ukukhuluma nawe nje. Ngiyethemba baningi balifisa lithuba kodwa nje ngijabule kakhulu mina. West Party iPirates bayishayile namhlanje. Ngijabule nje kuma nje fanele ngiyothenga ubhiya mangisuka la. Mina vele angibelieve ukuthi sengikhuluma naye. But guys, weva bhuti. hello. Yeah. Ngithi mina angibelieve ukuthi sengikhuluma naye. Mfethu akukholweki ngempela mfethu. Hey, uright kodwa my last. Olweni Lesbo. Hi, unjani? Laphila kukona kunjani? Ngiyaphila. Hayi nami belithi manje kuhalalisele lento ithethwa ngabafowethu hayi. Nami ndihamba nayo. Bathi yazi kukhona ingoma eya house enandikubhalele yona ngithi ngicela yona. I think unxibe i-tight lapha khona la ngoma leya house oyijayivela nami ngifuna kabi. Qhamuka. Awuyazi ukuthi kabantu. Phika nani? Ikhona leyo ngakule useyadini nje. Enes Labs. Ojivayo lapha house. I think I must look for it. Because nathi inbox and a private kodwa ngabuya. Serious? Look kaloku mna inbox I have about 1.8 something. The inbox bepha phezulu uzayibona ke ngo. Okay, hayi ngithi hayi abafowethu yabahalalisela futhi kulonyaka lo ngibonile ukuthi uzokuhlukanisa ama relationship amaninzi uyinkinga eSouth Africa. Hayi. Bona abantu bakosisi bekuthuka laba. Abantu bakosisi bayakuthuka. Abantu bakosisi balwa naye. Hayi pick up Nkosi kakhulu. Benginesicelo phela makwenzeka nje. Angazi ukuthi kanjani kodwa nje benginesicelo mfethu ukuthi nje ke unginikeze nje osathutshana nje mfethu ke ngibe umuntu wesilisa oqotho kuwena mfethu. Kanjani? Hayi avuthando kanjani? Kanjani? Mina ngikanjani? Like umuntu wesilisa oqotho kanjani? What do you mean? Cha mfethu uqotho bami mfethu ikhona mfethu ongiyokuvezela wena not like ku-social media njengamanje. Uwena fanele ukubona uqotho bami ukuthi mina ngiqotho ngalendlela engiqotho ngayo kuwena. Oh. Okay. Yeah mama. Siyabonga. Yeah, bengicela nje uma kwenzeka nje indaba yethu sixoxele okanye ngale eceleni yabona because baningi abantu abalalele futhi ababhekile njengamanje. Awufuni balalela into zethu? Hayi bengalinge beyilalela into zethu hayi. Hayi bona konyithi hello. Siyaliwa abantu bethu ngenxa yakho la. But abantu beno abakwazi ureasonisha. I understand ilanduka the sense of reasoning yabo. I don't understand them because kaloku ayikho into abangibabanilahle guys. Banilahlela ntoni? What did I do? Yeah, ngathi ubuza imibuzo eminingi ngesikhathi esisodwa ngisa-understand ubuza umbuzo noma uyasho. Ubuza kumuntu lo ukhomenta apha. Bathi abantu babo bayabalahla because of what? Let's phone. Awuna network. Intuthu akana network. Kuthathe bani? Abantu
network. Yaphila siswe country. Yaphila njani? Uyangcola ke sana magayeni ukhuphe lokungcola. Ntuthuko mfethu aso brave ushela ku live pho. Ulasibona uthandwa kakhulu eKZN. I agree and I love them so much as well. Andifuna uxoka, I love them. I appreciate them with everything I have. It's true. There I agree. You are the only woman in South Africa. Wow. Wow. I will take that. I will take that. Hi guys, ndiyaphuma ngoku iphelile ilanto ke ixesha lam ngoku guys. Ndiyaphuma. Ndiyahamba. Princess vele KZN. Yeah, and ndiyabathanda lapha. Why kanti uthandwa kangaka? Because I have a pure heart. That's why bendithanda. Ulaphela elikanjena namhlanje wenze njani? Alali ndizohlamba ndibe busy. Jonga kaloku. If ever nizobe ni free, nizongena ngo-10. Who is free ngo-10? Let me do my things. Then ngo-10 ndizophinda ndingene. Whoever is free ngo-10, then ndizophinda ndingene. Ne? Whoever is free ngo-10, ndizophinda ndingene. I'll thank you. Amehlo wami yabo amhlophe amehlo wami. It's like amehlo womntwana. I don't have amehlo anento eyibomvu amhlophe ngalikhepu. Amhlophe ngalikhepu. Okay, okhoyo guys, ngo-10 o'clock today ndizabe ndi-live, I think for 2 hours. Mvule i-panel sincokoleni. You guys want to ask whatever you want to ask, I'm gonna answer you. Honestly, now I will ask things from you guys. So yeah. Letter play KZN. Okay, it's fine. The reason why in the Puma, I need to be busy. You understand? I need to be busy. Then in those the hlambe, and then I will have full attention here. Whoever is gonna be around, 10 o'clock, then yeah, 10 o'clock, then yes. Okay. Then children the Puma 1/2 okay, and then Tanda. See you 10 abakhoyo 10. Love you. Stay tuned. See you soon. I have interesting news for you guys. I don't understand. I need to ndicela uhlambe nathi. Kaloku TikTok andivala kanti nokhulula ndihlambe. I didn't have a problem nohlamba nani. Once ndikhulule ndiveze nje noma libele lami elimileyo lijonga abafana lifocusile because limile kaloku ibele lami lijonga abafana lifocusile. Okay, it's fine. Andizobe ndifocuse kulonto. But kaloku ukhe ndakhulula nje ndangathi ndikuvela nje into uTikTok uyandivala because unomona akafuni bani ibone ibele lami elimileyo. Abanye ibele elimileyo bagqibela besakhula ulibona. Bagqibela ubona ibele elimileyo besakhula. You understand? So bangaba excited kakhulu and I don't blame them. Anqabile amabele amileyo. Okay guys, anyway, see you at 10 o'clock. Whoever is available is fine, we'll chat and all of that. So ndiyanithanda kakhulu ke zithandwa zami, nisale kahle nihlale ni cute ninjalo. Ndinithanda nyonyoni bo.